Vaina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga vaina kan zir ho le tur chu Rnzx le dinga Guite ten Thawnthu Tawp ti lan sakha guitar Perhdan kan zir ho bang helai tira chuan intro te kha kema ka hearing mangin ao mang turang velin karon siam chuaka chu karon soi vele me menga tena kalang kepo hi fourth fret agron vua masabera chuan kepoin vua na ma che changkhan in chiar charang first fret ani halang ka first second third fourth fifth sixth seventh fret shui noi bera khan in metanga 8th fret shui noi ber dot 2 9th fret shui thum na ka third string kha khami kha third string a changkhan ni strum kha to pang dikhana chuan 5th fret a first string dikhana chuan 5th fret a khan khami iti zo khan shui noi lam pang pathum kha ibar lengo dikhana butangin chuan first string third fret a voi khat chuan first string second fret a imetanga second string third fret third string fourth fret khami pathum khai thai thaleng dikhana butangin no dota chuan hemi kan thai thak nuwa khan kami zo khan kan tianga first string third fret first string second fret second string third fret chuan kan tianga second string third fret le sixth string open ha kan ti du nanga fifth fret kan slide anga chuan second string third fret kan let le dikhana na bul chang tila chin nga ade da chen ten kal leang dikhana a minor kan metanga fifth string third string le second string kha kan finger roll anga dikhana chuan second string kan open lenga dikhana kan tiang kan finger roll zo khan second string kan open a second string first fret kan let lenga chuan first string kan open lenga dikhana chuan fifth fret khan shui noi lam pang pathum kan bar lenga dikhana chuan hetlai khan kan ti lenga ngai bokin hetlai 5th 6th 7th fret khan shui noi lam pang pathum kan bar vela dikhana chuan 5th string first fret kati first string 5th fret chuan g a dikhan shui noi lam pang pathum le 6th string kha kan finger roll le dikhana mulchang kan tila chino da changhian intro chu kalanga chuan tikhan a intro chu kalanga ahla hi g in kan la dona asang asi aniama di chuan a chorus akati a chorus khan asang sang le f kan pangtelanga minor a minor chuan ahla chang music rik vela khan b minor c minor chuan e hi kan mang bokang anuwa Dingtea Guite ina Rnzx chan tira khan G major 7 kan bang tel ze ubokang ten kan strumming down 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 up hi ahla kan thak ran de uhlek na hang kan mang na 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 dia down up down up down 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 up khamit ne hang kan man polang down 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 up le down down up down up down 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 up dikhan akarol no khana ngani chu kami strumming pachana khachu dikhana kalang
sayang na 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 ya kami strumming pechan pani le intro finger style tereu te kha kami mangkhan karon play chokang la nei karon play mil lenga uluk devini lo ngai thale don ne Trăng đằng bèl mạ la